Halo, berjumpa lagi dengan kelompok kami, dengan saya Rahmat Puryanto, dengan NIM 131230027, dengan rekan saya. Halo, saya Dinda Putri Fauzia dengan NIM 13123000033 dan Dengan saya, Rivaldo saya Lenggolan, orang paling ganteng. NIM saya 13123000029. Dengan saya Aldan Ahmad Suryanto dengan NIM 1312 3032. halo. Jadi di sini kami akan mendiskusikan tentang tokoh ilmu negara yang bernama Karl Marx. Asal mula terbentuknya negara, menurut Karl Marx yaitu negara terbentuk karena adanya kekuatan ekonomi. Kekuasaan pada dasarnya berasal dari orang-orang yang kuat secara ekonomi dan ingin melanggengkan kekuatannya tersebut dengan kekuasaan. Kekuatan ekonomi tidak lain merupakan perjuangan kelas atau pertarungan antar kelas. Negara yang buruk menurut Karl Marx akan dijelaskan oleh Ya, di sini saya akan menjelaskan negara buruk yang menurut Karl Marx. Negara yang buruk menurut Karl Marx, negara di mana masyarakat kelas borjuis atau pemilik modal menindas masyarakat kelas proletar atau buruh untuk mendapatkan keuntungan. Negara hanya berdasarkan kelas yang mengedepankan ekonomi dengan cara monopoli untuk memperoleh keuntungan yang dapat mengakibatkan kesenjangan sosial. Untuk yang selanjutnya, negara yang baik, Mas. Saya akan menjelaskan negara yang baik menurut Karl Marx. Negara yang baik menurut Karl Marx adalah negara yang memiliki kendali penuh atas masyarakat yang diperintah oleh masyarakat kelas proletar atau buruh. Bagi Karl Marx, agama itu adalah opium of the people, atau agama adalah candu bagi masyarakat. Sehingga menurut Karl Marx, agama itu tidak diperlukan di dalam sebuah negara. Selanjutnya kita akan melakukan sesi tanya jawab dan kita di sini mengundang sebuah narasumber terbaik dari Universitas Indonesia. Jadi Mas ingin menanyakan apa Mas ya? Ya baik, kita di sini akan mendiskusikan tentang Karl Marx dan saya mempunyai pertanyaan. Ya, bagaimana pandangan Karl Marx mengenai agama? Ya, seperti yang saya jelaskan tadi, bagi Karl Marx, agama itu baginya adalah opium of the people, atau agama adalah candu bagi masyarakat. Sehingga bagi Karl Marx, agama itu tidak diperlukan dalam tatanan sebuah negara. Baik. Ya selanjutnya saya akan bertanya lagi, apa kaitan ajaran Karl Marx dengan paham komunisme? Ya, bagi Karl Marx, paham komunisme itu sebenarnya bukanlah sebuah paham, Mas. Komunis itu adalah tujuan untuk masyarakat itu bisa mencapai keadilan. Komunis sendiri itu adalah cita-cita yang diinginkan oleh Karl Marx. Bagi Karl Marx itu negara itu adalah negara yang baik itu adalah negara yang memiliki kendali penuh atas masyarakat yang diperintah oleh masyarakat kelas proletar atau buruh. Ya, ini negara sosialis, Mas. Jadi komunis itu sebenarnya hanyalah masyarakat utopia atau masyarakat yang dia inginkan oleh Karl Marx. Gitu. Jawaban yang sangat super. Baik. Selanjutnya saya akan bertanya ya Mas ya. Ya, silakan. Bagaimana pandangan Anda ya tentang pemikiran Karl Marx pada demokrasi pada saat ini? Bagi Karl Marx, negara yang ideal bagi Karl Marx itu adalah memang demokrasi. Cuman demokrasinya itu masyarakat yang kelas bawah itu, kelas proletar itu mengambil peran yang lebih besar ketimbang kelas borjuisnya, seperti itu. Kalau contohnya pada saat ini gimana Mas? Contohnya seperti di Rusia, di Cina, itu negara-negara sosialis.
Terima kasih ya Mas. Oke, selanjutnya saya ingin bertanya ya Mas. Bagaimana menurut Anda pandangan Karl Marx apakah bisa diterapkan dengan Indonesia saat ini? Kalau menurut saya pandangan Karl Marx itu tidak bisa diterapkan di Indonesia karena Karl Marx dalam penjelasannya itu menyebutkan kalau agama itu adalah candu bagi masyarakat sehingga harus disingkirkan dari tatanan kenegaraan. Sedangkan di Indonesia saat ini kan beragam, banyak suku, banyak agama. Jadi untuk diterapkan di Indonesia saat ini tidak bisa. Terima kasih. Sekian dari diskusi kita. Semoga diskusi kita kali ini bisa bermanfaat bagi kalian semua. Nah, kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.